Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Tabuk hwnkha ang diporni tukui pai drop hwnkha satung achugwi tongo kwchangmani bagwi. Kai Dangdal tola o aswk buphang tola, Dangdal tola. Ang thangnai Agartala. Diporni mai se kho hwnkha tabuk mai sanai mui songwi apengwi sanai hwnkhe norokno jotono phunukgano hwnkhe norok nai tongdi. Okay guys, ang tabuk mai chapaikha, mai chapaimani kwchang suka hwnkhe sipra prangjak ekdom. Nong tabuk chini kuruk phunukgano pora kuruk mar mar wngjak, haino ang kuruk thokjakya, ang amtwi kwtwi jinis hwnkhe thokjakya, misti tisti haino nini kuruk bo thokjakya nang naina ble, aboni bagwi kuruk thokjakya. Haiphano chini kuruk pura ayang tola rogo markhon tongo, agi kwbangma amse pura hojagiri phuru aswk khokjak, aswk khokjak wngkha chini bolongo tok bui tok kwbangma borok tok kongna phaio. Amswk chini bolongo tokni obab kwrwi, norok chini bolongo pura borok 12 jon swk tubui pura tok kongna phaikha hwnkha tok 12 ta swk malangano amswk mar pura haino mar tomsa rok poito mana. Tok thurok haikhe to tai kunu obab se kwrwi hwnkhe amswk mar, aboni bagwi bui tok kongna hai phuru khe chini kuruk suruk ang khomui khogwi tlang thango ekdom. Aboni bagwi hwnkhe nok gana kaimani cha hwnkhe nok gana kaima tomo kisa thangkha, hwnkhe kairok drop se hwnkha ba. Hwnkhe ayangni to sariwi thangkha baksa chini kuruk, mane chwng twswma se ayangni sirok khokjakma khokjakma pura sari pango poito phai khokpoi sobjana amswk mar. Hwnkhe guys, ang no ta phunugwi tongo chini kuruk, hwnkhe swini maisa tongo swi hwnkhe kodekni. Khoritu, khana khao beti. Ego yang sukuntu khe opungjak, hwnkhe bui khe chwngno hwnano sukuntu no maisa riya, maisa riya hwnwi. Bo tusto ya kirmi gwnang, kirmi bori nahari sana hwnwi time se maliya. Tu bai nwng kaisa ano sajao kala se bising sakha kirmi gwnang rok hwnwi. Sata hwno nono chajagwi sawang ba. Chini kuruk rok, chini sejna buphang rok, hi yang khe waisano sal hapkha ta. Sare santu mai sare. Simle nwng bem gari tongwi sa. Bere bele ba iko no gana gini ta para wano. Norok to jotono saimano bono bwsa maya hwnwi sukuntu no pair phaimani 20 taka khaiwi. O 300 khijak ba, tamo jan rakha. Oi chukuntu phari thang lagena sari ni kisa kher bai lagena. Ang lengwi tongo. Tamo lengwi tongo ba bujiya da pa, aswk ano obosta pungsari gerok ri rwkha, tam sana rwngya da ani bahan rok khe. Tabuk piano sairano piano hala ano bai khori, hani ori phirmani khera berna hwnwi nai. E, nwng nini piano just man sari, nai di bono design nang te khe se himwi thang pai khe nwng horo sabai tongnai. Ha? Horo kono swprak gana ang nwng horo nini piya bai thunai nwng ang bai thunai na bile nwng tangwi piano masa nwng tangwi piano masa ha? Tangwi piano masa bon dam dam rang no. Pa tam nwng horo twi bujiya hwno khori kotorma khaiwi. Amsa ano sini ta o sini sasuka bai do. Kuni kuni. Norok nukho na guys, o cha thari paikhe o sirok tongthokjakmani tongthokjakmani amswk tongthokjak amtwi tongthokjak tei kunu sai lab kwrwi. Norokno kaisa bong khobor sai kheno tam sai man. Waisa phuru kumui song dara song si norok haima se. Bui phaikhe aswk tongthokjak aswk tongthokjak o mai pura khuri rwma poito mai chaya sida mangso bai aswk bera koloma sapulma se. Mangni chaya o nokhla bwskangni bo kup kutuli han tawa tawa kwthwi se thwi tongo do. Ina hai tabuk ang tola hai tam tong phai bai. Amse ani kaisa juta tongo do pink colour ni amse a juta bo aswk ke aswk ke. Bwrwi se wng thangkha bini juta warnani time se lai thangkha nale. Amse sida haino. Iko bui kok saka tongthokjak bai mani mara morok. Sitra sitra thapla bujak ni soman wng tongmaikha. Sida haino sitra bai mani thapla buloi basar ti haijak ha light ta thapla bujak ni nokbaikha dehar. Sitra bai mani haino. Ekdom light ta rokno thapla buloi paikha hwnkhe bonting thangbai chehara am haino tong sida. Sitra sitra sai mala mala sai mabani tophon torya. Amse sida haino ani a juta thang phai lai su Khumulwng jora le thang man bele. Amswk rang kwrwi khe twi bui paiwi kai tong malai sida. Wasik paikha o bini boyes juta wanani boyes lai thang ta. Bui phai sra hain tong thokjagwi juta juta wasik khibai khe. Aska tongmung haima, aska tongmung haima khori chongnai hain mor tabo haino chathari paikhe kher bai rwlai haino keong kayo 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 wal lai mar borok se bisi. Siram tei kunu saila pore amswk chini swirokni mar pura. Bui juta rang kwrwi tei paimani tak juta sa ma paijak mano a juta tai kai mankho tei bosor kaisa hai hain kaham no kwchang kwchang kai tongmani hain plastic ni nosto wngya jat wngna le plastic ni juta pura hain bui pai kai tongmani slipper. Amswk wngkha khe tabuk paina thang wngkha khe 300 teka rok ma rwjak mano haino. Wngkha khe aboni bagwi sira rang kwrwi tei teisa ani juta juta wasik khibai paikha. Haiphano buliya ta bui tongthokjagwi wngkuma rok haino tongthokjak laimani haino bahar laimani haino. Iko haino mar haino thwnglaimani. Tang maikha norok tang maikha ha, tang maikha. Amswk mar hwnkhe guys, amswk sanai ani swi sitra mitra tongmung rok norok khnai mankha amswk mar amswk tei kunu selap kwrwi. Hwnkhe norok tini video ni bahai nukjak comment khe sharing khe. Tini sarikni hati nokno phunukgana piyaj, boroi. Omo hwnkhe Colgate Max Fresh, omo to red color ni, norok to jotono saimano red color ama huimano bo Colgate rok huimaya, Pepsodent nini tamo tamo rok ama bagwi bo. Omo hu. Tamo ba. Omo khe 40, omo khe kwkwi lumani bithi twi hijak. Doctor naijagani bithi pai tuo obo. Omo khe sakumra bosok. Ma, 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 mushroom twi hijak, mushroom, mushroom. Phatwi. Omo khe chicken chowmein. Tabuk khe kisa obo chawi nagana, obo chapaimani yagulo hwnkhe ang mushroom ready khainai. Hwnkhe ang tabuk o twio mushroom rwi rwsinai, mushroom sai khibaikhe ang aboni yagulo hwnkha hwnkhe kaham khe sui ang o twgo khichonai, hwnkhe oro tongo moso, piyaj, hwnkhe tabuk oro ang mushroom rwi rwkha. Aboni yagulo hwnkha hwnkhe swtwi rwkha, berma rwkha, hwnkhe amo tini bwtwi chanai. Tini bagwi aswkno guys, next o malai phinai.